Oh, tut mo di tarakan mo. Hoy, Butchog! Green ka! Nartuhay na imas nga si Damon! Ni bak, madin sa talaga tirik na ni Butchog ah. So, Anamot ni Daddy ba akin? Di lang mauman na puro gulay, ipasida na kanya ko. Ano nga tati aramidag ta, karni mo ipasida na kanyak ni Daddy Baak. Ayun! Aging kakabsutak pa lang ta, pasidanak ni Daddy Baak ti karni. What? Oo, makargaan. ano pa na nangatan ni Butchog? Aldaw. Pangkuman sa pulin taluko. Ni, ano tayo magayam taluko? Pala nagsaang. Oh no! Uy, Butchog! Green ka ditan! Naldawin di! Hoy, Butchog! Bumangon ka ditahan! Apay, Butchog! Gana mapaspasama kanyam! Daddy Baak, Oo, apay, Butchog! Gana ti marikrik nam! ulawak Daddy Baak. Apay nga maululaw ka! Yak amo Daddy Baak. Baka amit masikog kan, Butchog! Apunay kamutun Daddy Baak. Apeg si Kugak. Kimalay ko nga nagdakil ta tiyan mo! Nabsugak lang Daddy Baak. Nabsug ti puro gulay. Madi mo iba ka nga maululaw ka, ti kapapangan mo ti gulay! Wan Daddy Baak. Di na kahit tiyan ko nga puro gulay ti sidsidaunan. Kaya nang arot kahit mo tatasidahin, Butchog! Daddy Baak. Kanya kaya mo. Shot! Kaya kahit ko ate ugit kamuti, Butchog! Anyamot ng Daddy Baak. Gulay manang. Baka lalok agkakabsot ah. Kiso lang nga nalakati magatang, Butchog! Oo, apay, Butchog! Apay kasta matam! Ulawak man ng Daddy Baak. Sige, urayan ang orta ta, panak gumatang tinaimas nga si Dahinta. Talaga Daddy Baak. Inya ti gatangam na si Danta. Mamam to, damdama, makaramang ka tinaimas nga si Dainain, tapumigsa ka damdama. Talaga Daddy Baak. Sige yung kangarudan. Bilisam ah. Natati paglengam, nung makangig ka tinaimas nga si Dain, nagpartak ka. Oh, sige, dita ka pa ng arot, ta, panak gumatang. Nadinsa ah. Maditi marikrik nak ng Butchog. Sigurado ak pork chop tigatangan ni Daddy Baak. Gima St. George. Was on TV. TV. Kung na akon kay, paglulok pa na may tarakin ko. Tunay tayo ayat nan. Damot lang gaya mut-mut talang na ni Daddy Baak ko ya. Sige, agragsak ka tata, kitakman ti reaksyon mo damdama. Awang man sa bunga na yan. Naunaan na man ni masungkon ni Duna tayo. Nyamot to ni. Hindi pa'y mabalin. Sayang, awang pa'y ti sabana.
Awang nga talaga. Ni, baka ito ya. Hoy, bak! Papanam? Panak palengke, Andres. Apay nakuha ni palengke bak. Ay nga mintarakin ko. Kahit nakanuag si dati na imas eh. Opo, nagsurti mo di tarakon mo. Ikatangan pa'y talaga tinaimas kasi dahil. Sana all. Sana ul nga bagbagam. Opo, bak. Pikas na tayo tsuram. Madimit lang ugali na itarakin ko, Andres. Apay mo bak. Kanagagat mo suna. Nagagitmit ang damo la duldulin na nga kalukwan. Apay, kasanam na ibaga bak. Kung isti sabam kay bagbagak pay lang. Kasanam naman ko nak. Aging kakapsut so na, Andres. Baka mo tagkakapsot lang nga talaga ah. Madi, amok naman nga makasidsidara ti karne ajay so aging kakapsut so na. Pinurugam mo gamin ti puro gulay. Kaya natin mabaling ko, suti nalaka nga magatang. O tata, katangam nga rito karnisona. Anang gagapo? Kaya nalang makasida ti karne, paglulukwan na pay. Di na pala ibaga nga kayat na ti makasida ti karne. Baka mabail lang magkanyam gibagasuna. Nabayag kami nga agkadwan, paglulukwan nakpay. Sa bagay gustot ako nam. Ano ba, kadwaan ka gumatang ti si Dayaw? Kadwa na lang nga kita ti gulay na, Andres. Uy baak, ti piyapay, tagaro din. Andres, tanay bulong marunggay. Balinatan, sagpawan na ti may sanga sardinas. Bumbak, mabalintay tan. Ngam na imas ka nun, aji punti marong kay ti kwa, alaan ta, nananam. O kisti sabam, katunto pa nga lumuning aji punti marunggay, no, di sardinas mo nga sagpaw. Madya ka mo apay napatas ka on. O kisti sabam, inya lang ti bagbagam. Takit din, siguro. Gusto ato yung bak, ato yun. Baka lalo nga mapurga di tarakan mo no, ato talayan ta. Siguro, tintan, mabal na ito eh. Oh, tut mo di tarakan mo. Hoy, Butchog, green ka, narto ay naimas nga si Damon. Ni bak, madin sa talaga tirik na ni Butchog Sus, paglulukwan na talang ata, Andres. Madi bak, kita matay tsuray na yung naglabasi tayo. Bakit ang tibaboy nga nang isay? Kani Butchog bak, kita tapatong na pang pork chop. Hoy, Butchog, di ka nga bumangon dita, karning ka. Madimot ada di baak. Amok nga paglulukwan na lang, tamadim kay ti makasida ti madingan na imas. Kahit mo lang gayam ti makasida ti na imas, apay tamadim nga ibaga kanyak. Apay ngamin matimpalin baga kanya na, maalam pa lang agulbog. Nasakti kastam ko, sina katalog po ma. Pasensya ka na di baak. Kakululit na nun. Dapat lang naulitin pa'y data pag talawin ka dito eh. Ay nga patalawin so na bak. Sayang mo din pa kamukha niya na, ilako talangan na yun. Tal na ka man, Andres, apay baboy so na nga ilako ta. Apay madig paiso nga baboy so na Madi, tao so na, Andres, tao, maintindihan. Ay nga makaungot ka pa'y kanyak, si kalang kinatwa ka galat ibang marunggayin, kasta ka pa'y kanyak. Kipaulit-ulit ka, mate. Ore kasta ni Butchog, dakil nga katulong maksunat ti balay. Hindi wow, sakpay tata ni nagkabasol, naman ata marunggayan. Kaya pa nga nalamata bulong marunggay. Ilaw ko, di kinata nga sardinas si bagat ko, di ta kayong manlangan na yun. Apay pa namon, Andres. Di ta kayong manlangan na yun, bagay kayo nga duwa, bakit kang takong. Pikas di ni Andres da di baak. Nagtakil murmuriyot na. Nayanak nga minaji nga dakur-kurang na Butchog at saka kurang ti bakuna na idubing. Isumot lang ada di baak. Woy, ingka nga rin nagluto, naldawin ni. Sige da di baak. Ana ti ilutok ngay. Dapat ti okra nga nabati di lamisaan. Ilingtam ta sa bali mo luto na. Anya. Ano? Agreklamo ka, Butchog? Madida di baak.
Aw matimbagak ah. Madimi kaya, sige kan. Sige ba Daddy Baak? Ukra man eh. Hindi mal nga Andresin, binagaan na kami pa nga baak king takong.